Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu terakhir untuk tahun 2012 hari ini. Sebab next Monday 10 pagi Ustaz insya-Allah sudah berangkat ke Batam untuk selama sebulan. Hadirin dan hadirat, pelajaran kita pada pagi ini giliran Al-Asma'ul Husna, nota yang ke-14 yang akan membahas nama-nama Allah Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik. Ketiga-tiga nama Allah ini hampir sama maknanya dan ketiga-tiganya tertera dalam Quran. Tolong ulangi. Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana kita sama-sama maklum bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam hadis sahih Bukhari Muslim, sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Dan kita dah sebut makna memelihara ada 3. Menghitungnya, memahami maknanya satu demi satu, dan yang ketiga berdoa dengannya. Dan berdoa dengan Al-Asma'ul Husna pula ada 2 makna. Doaul mas'alah, iaitu doa dengan memanggil namanya ketika berdoa. Yang kedua doaul ibadah, iaitu kita laksanakan tuntutan nama tersebut. Yang terakhir ini yang paling sukar. Oleh sebab itu, untuk melayakkan kita masuk syurga, satu di antara makna memelihara adalah memahami makna setiap nama. Jadi hadirin dan hadirat, 3 nama Allah di atas, Al-Malik, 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 mengandungi makna yang hampir sama. Ketiga-tiga nama itu tertera dalam Al-Quran, antara lain firman Allah, tolong ikuti, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fata'ala Allahul Malikul Haqq. Maka maha tinggi Allah, Raja yang sebenar-benarnya. Malik itu raja. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadar. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu di dalam taman-taman dan sungai-sungai, di tempat yang disenangi di sisi Tuhan yang berkuasa. Nah, di sini Malik itu diartikan berkuasa. Sama dengan raja, sebab raja juga berkuasa. Malik Yaumiddin, yang menguasai di hari pembalasan. Jadi Malik itu yang menguasai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, untuk menguatkan lagi adanya nama tersebut, yaitu Malik,
Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna akhna'a ismin 'indallah rajulun tusamma malikul amlak la malika illallah azza wa jalla." Sesungguhnya nama yang paling buruk di sisi Allah, sesungguhnya nama yang paling buruk di sisi Allah ialah seseorang yang dinamakan dengan Malikul Amlak, penguasa yang mempunyai segala kekuasaan. Itu maknanya tiada malik, tiada penguasa kecuali hanya Allah yang maha mulia lagi maha agung. Hadis riwayat Imam Muslim. Oleh sebab itu kalau Malik mau digunakan boleh, tapi perlu disebut Abdul di depannya. Abdul Malik boleh tak? Maknanya sama dengan Abdullah, hamba Allah yang maha berkuasa. Abdul Malik. Nah, kita berpindah kepada makna nama-nama tersebut. Al-Malik dan yang seumpama dengannya menurut bahasa, kita boleh lihat di dalam kitab Lisanul Arab, kitab kamus Arab yang paling besar, Lisanul Arab. Tolong ikuti. Ihtiwa'u syai' wal qudratu alal istibdadiyah an-nafizul amr fi mulkihi. Ada sedikit kesalahan di sini. Sudah mim itu ada huruf sa, sebenarnya tak ada. Sa itu buang. Tolong ulang. Fi mulkihi. Juga baris ada yang kurang tepat. Sebenarnya an-nafizul amra. Tolong ikuti. An-nafizul amra. Di sini kan al-amru, sebenarnya berbaris di atas huruf ra itu. Tolong ulang sekali lagi. Al-Malik menurut bahasa ialah ihtiwa'u syai' wal qudratu alal istibdadiyah an-nafizul amra fi mulkihi. Maksudnya kandungan sesuatu, ihtiwa'u syai', kandungan sesuatu, wal qudratu 'alal istibdadiyah, kemampuan untuk menghancurkan atau membinasakan, an-nafizul amra, mampu melaksanakan, fi mulkihi, segala urusan dalam kekuasaannya. Dia penguasa mutlak. Dia mampu menghancur dan membinasakan apa saja dari kalangan makhluknya. Tak kira makhluk itu jin ke manusia atau lain-lain. Itu makna asal al-mulk. Itu sebabnya bahasa Melayu milik diambil dari bahasa Arab yang empunya. Tisu ini milik saya, milki saya, kepunyaan saya. Sebagaimana Malik biasanya yang punya kerajaan dipanggil Malik, king atau raja. Jadi dapat digambarkan sama ada Allah itu diartikan dengan pemilik atau penguasa. Baik, itu hanya dari sudut bahasa. Sedangkan menurut istilah dalam agama, ini dia. Banyak penjelasannya yang bila kita benar-benar faham Allah itu dipanggil dengan Malik atau Malik atau Malik, sehingga tidak ada lagi tempat kita mengadu kecuali hanya kepadanya. Sebab semua ini milik dia.
Dia bagi kita kesihatan, Dia bagi kita suami, Dia bagi kita isteri, Dia bagi kita anak, Dia bagi kita rumah, kereta. Sebenarnya itu milik siapa? Itu sebabnya bila ada yang mati, kita hanya berani sebut inna lillah. Lillah itu, li di depan Allah itu lil milk. Hazihin nazara, kacamata ini li. Li itu maknanya milki, mine, milikku. Laka, milikmu. Jadi lillah itu kita selalu artikan alhamdulillah, segala puji-pujian milik Allah. Tapi kita selalu artikan bagi Allah, untuk Allah, betul tak? Makna asalnya untuk menyatakan lil milk, untuk menyatakan pemilikan. Okey, perbezaan antara nama-nama tersebut yang tiga tadi. Al-Malik maknanya zat yang mempunyai kekuasaan dan mampu berbuat dengan perbuatannya. Al-Malik pula ada tambah alif di depan setelah ma. Maksudnya zat yang mampu melaksanakan dengan perbuatannya dan perintahnya. Sedangkan Al-Malik ini pula bentuk yang menyatakan bersangatan, yaitu zat yang maha menguasai lagi agung kekuasaannya. Ia adalah suatu nama yang menunjukkan ketinggian yang mutlak di dalam kekuasaannya dan di dalam pemilikannya. Dialah zat yang sangat tinggi dan ketinggiannya bersifat abadi, azali dan selama-lamanya. Bukan maknanya ketinggian Allah itu bersifat sementara. Tidak, dia abadi selama-lamanya. Oleh sebab itu, kalau ada dari kalangan makhluk memiliki sesuatu, sudah jelas bukan pemilikan yang bersifat azali. Betul tak? Kita ada rumah, kita ada kereta, kita ada kuda, kita ada dusun. Semua itu akan berpisah dari kita sebab dia akan kembali kepada pemilik asalnya. Sebagaimana bila kita ada anak, cukup sayang kita dengan anak, bila dia meninggal kita hanya akan kata inna lillah. Apa makna li tadi? Untuk menyatakan milik. Inna, sesungguhnya kita, lillah, milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kita semua kepadanya akan kembali. Kaedah dalam bahasa, bila sesuatu itu disebut dahulu, dia mengandung makna pengkhususan. Pada asalnya, wa inna raji'una ilaih. Wa inna, sesungguhnya kita, raji'un, apa makna raji'un? Rujuk, kembali, ilaihi, kepadanya. Boleh faham? Tapi bila ilaihi disebut dahulu dari raji'un, dia membawa makna khas. Sama dengan na'buduka wa nasta'inuka. Itu asalnya, kami menyembah engkau dan kami memohon pertolongan kepada engkau. Betul tak dalam surat Al-Fatihah, ka disebut dahulu baru na'budu? Ia membawa makna apa tadi? Khas, tidak yang lain. Iyyaka na'budu, hanya kepada engkau kami menyembah. Dia tak sama dengan na'buduka. Kalau na'buduka, kami menyembahmu, dia masih lagi membawa kemungkinan atau kebarangkalian kita menyembah Allah, betul? Tapi ada kebarangkalian kita juga menyembah selain Allah. Tapi bila disebut iyyaka dahulu baru na'budu, tak ada yang lain, hanya dia saja. Itu sebabnya iyyaka na'budu sama betul dengan makna la ilaha illallah. Oleh sebab itu,
Bila kita sebut ketika mendengar orang meninggal dunia, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, dan kita semua kepadanya saja kita akan kembali, maknanya kita tidak akan kembali ke mana-mana selain Allah. Kita mesti mempertanggungjawabkan semua aktiviti kita hanya kepada siapa? Allah sahaja. Itu faedah ilaihi disebut lebih dahulu daripada raji'un. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi ketiga-tiga nama Allah ini, Al-Malik, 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 membawa makna kepunyaannya seluruh kekuasaan. Jadi kalau hari ini masing-masing presiden, raja, sultan, menteri, perdana menteri ada memiliki kerajaan. Semua kerajaan-kerajaan yang dimiliki oleh insan ini pada hakikatnya milik siapa? Allah. Itu maksudnya. Kepunyaannya seluruh kekuasaan. Kepunyaannya segala pujian. Segala urusan hanya terletak di tangannya. Daripadanya sumber segala sesuatu. Kepadanya kembali segala urusan. Dia bersemayam di atas arasnya, mengatasi segala makhluknya. Tiada satu pun yang tersembunyi baginya dalam segala penjuru kekuasaannya. Kekuasaannya mencakupi langit dan bumi, serta apa yang terdapat di antara keduanya, di laut dan di udara. Dialah yang mempergilirkan hari di antara manusia. Apa makna mempergilirkan hari? Bukan suami-suami yang berpoligami, 3 hari sana, 3 hari situ. Dia mempergilirkan hari-hari dari kalangan manusia. Sebelum Allah yarham Muammar Gaddafi, ada tak presiden Libya? Kemudian berakhir diganti oleh Libya, oleh Gaddafi. Betul tak? Era Gaddafi sudah berakhir, naik pula. Mungkin seterusnya dahulu. Itu maksudnya, yang mempergilirkan manusia ini sekali atas sekali bawah, kerja siapa? Mutlak kerja Allah. Bukan kerja rakyat. Rakyat hanya semacam prosedur saja. Tapi yang sebenarnya menaikkan dan merendahkan seseorang, menaikkan dan menurunkan seseorang raja atau pemimpin, kerja siapa sepenuhnya? Kerja Allah Azza wa Jalla. Coba tengok waktu pemilihan raya Palestin dahulu, orang tak banyak menyangka Hamas akan naik. Betul tak? Sebab itu golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang satu lagi Hizbullah itu cenderung pada Syiah. Dan banyak usaha-usaha untuk menggagalkan usaha Hamas. Kan sampai hari ini Hamas tidak diperakui oleh PBB. Dan Malaysia juga terpaksa akur sebab itu kehendak PBB. Walau bagaimanapun leader Malaysia dekat dengan Hamas. Boleh faham? Kita sikit sebanyak kena tahu latar belakang politik. Tidak menyangka Hamas itu boleh naik. Tapi betul tak itu salah satu daripada maknanya kerja Allah? Kerja Allah. Sebagaimana juga tidak ada banyak yang menyangka Ikhwanul Muslimin boleh naik di Mesir. Karena Mesir di zaman Hosni Mubarak cukup kuat dibantu oleh Amerika. Betul tak? Dan Amerika berbuat apa saja yang dia mampu untuk tidak Islam itu naik. Wah, kita bercakap politik pula jadi. Islam tak boleh lari dari politik. Betul tak? Apa yang berlaku hari ini kita kena celik juga. Ustaz nak fokus, nak mengatakan bahawa yang mempergilirkan hari demi hari di kalangan manusia ini kerja siapa? Kerja Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dialah yang mempergilirkan hari di antara manusia. Dialah zat yang maha berkuasa di dalam semua kerajaan.
tidak ada satu zarah atau atom mampu bergerak di dalam kerajaannya kecuali dengan izinnya, dan tidak ada satu pun daun yang gugur ke muka bumi melainkan dalam ilmu pengetahuannya. Terbayang tak oleh kita luar biasa, yang tidak ada satu pun boleh menandingi ilmu dan kuasa seperti itu. Ini kandungan makna Malik. Allah yang memiliki nama Al-Malik, artinya dialah zat yang memiliki kerajaan alam semesta. Dialah yang memiliki perintah dan larangan di dalam kerajaannya. Dia mengurus makhluknya dengan perintah dan perbuatannya. Coba perhatikan, kalau mau catat Al-Ahzab 36, macam mana Allah meletakkan otoriti miliknya itu, tak ada siapa boleh mencabar. Khasnya orang-orang yang beriman. Tolong ikuti Al-Ahzab 36. Wa ma kana li mu'min wala mu'minah idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyarah min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Tidak berhak orang beriman lelaki, sebagaimana juga tidak berhak orang beriman wanita, bila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin mencari ketentuan hukum yang lain. Bila disebut Allah dan Rasul, sama tak? Maksud Ustaz, mengapa ada Rasul Ustaz? Rasul utusan resmi Allah. Betul tak? Bila kita taat Rasul, sama tak dengan taat Allah? Sebaliknya, bila kita ingkari Rasul, sama dengan kita ingkari Allah. Maknanya satu. Tidak berhak orang beriman lelaki maupun perempuan apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin mencari ketentuan hukum yang lain. Barang siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, maka terjerumuslah orang itu ke dalam kesesatan yang jauh, dalalam ba'ida. Maaf, mubina, maaf. Faqad dhalla dhalalam mubina, maka terjerumuslah ia ke dalam kesesatan yang nyata. Oleh sebab itu, bila mengaku mukmin, mukminat, dipanggil kafir, marah, tapi tidak merasa perlu terikat dengan ketetapan Allah dan Rasul dalam hidup. Sebenarnya orang tersebut, menurut Allah tadi, dia berada di dalam kesesatan yang masih samar-samar atau clear. Mubina itu jelas. Itu sebabnya Ustaz selalu gunakan istilah, tak jadi orang sesat tak perlu masuk ajaran sesat. Tak perlu. Mengaku saja mukmin, mukminat ke mana-mana, bila ternyata kehendak Allah dan Rasul tak dihiraukan, dah sesat dah tu. Betul tak? Dan sesatnya disebut pula itu mubina, nyata. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu semua mengapa sesat? Puncanya apa? Semua ini sebenarnya milik siapa? Yang empunya segala-galanya terhadap diri kita, yang kata ikut aku dan ikut Rasulku. Siapa tak ikut, mereka sesat. Oleh sebab itu, tidak ada jalan lain untuk terhindar dari kesesatan. Kita mesti balik kepada hukum Allah dan hukum Rasul. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita selalu dengar
hadis ini dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kepadanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan sunnahku. Quran kalamullah dan sunnah pula kalamur Rasul. Hadirin dan hadirat, Allah yang memiliki nama Al-Malik, artinya dialah zat yang memiliki. Oh, sudah tadi ya. Maka tidak ada yang mencipta bagi semua yang wujud. Ustaz ulang. Tidak ada seorang pun atau sesuatu pun yang turut serta mengambil bahagian dalam memelihara dan mengatur urusannya. Maka tidak ada yang mencipta bagi semua yang wujud kecuali Allah. Tidak ada yang mengatur semua ini kecuali Dia. Dialah Raja yang hak, yang sebenarnya, yang memberikan peraturan hidup bagi mereka agar mencapai tujuannya. Allah Al-Malik adalah zat yang di tangannya kekuasaan mutlak lagi sempurna, yang tidak bersekutu dengannya siapapun atau apapun jua. Allah jelaskan dalam surat Al-Mulk ayat 1. Tolong ikuti. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Allah yang di tangannya lah segala kerajaan, dan Dia maha kuasa atas segala sesuatu. Mungkin ada yang tanya, di sini disebut Al-Mulk, Ustaz. Tak ada pun. Tadi kita sebut Malik, Malik, Malik. Macam mana datangnya Mulk? Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, Allah ada nama dan Allah ada sifat. Betul tak? Al-Hayyu itu nama, Allah maha hidup. Sifat yang ada di dalamnya hayat, hidup. As-Sami itu nama, Allah maha mendengar. Itu sebabnya kita panggil Allah dengan menyebut namanya atau sifatnya. Nama atau sifat? Nama. Ya Sami. Sifat dalam Sami As-Sama'u. Kita tak panggil Sama'u, Sama'u. Apalagi Sami'on. Slang Jawanya Samingon. Tak. Kita panggil nama, bukan nama sifat. Malik. Itu kita panggil Malik, Malik atau Al-Malik. Al-Mulku sifat dari Malik. Boleh faham? Dia, Allah ini ada nama dan ada sifat. Umpamanya, contoh mudah. Ya Alim, wahai yang maha mengetahui. Dalam Al-Alim ada sifat Al-Ilmu. Kita tidak panggil ya ilmu, ya ilmu. Tak, itu memanggil sifat. Walaupun kadang-kadang dalam harian kita panggil orang dengan sifat. Hei pemalas. Untuk Allah tak boleh panggil dengan panggilan sifat. Memanggil Allah dengan memanggil nama. Itu sebabnya, tolong ikuti firman Allah ayat 180 dari surat Al-A'raf. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Sesungguhnya Allah memiliki nama-nama yang baik. Oleh sebab itu panggillah Dia dengan nama-nama itu. Betul tak? Memanggil Allah dengan memanggil nama atau sifat? Nama. Bukan ya sam'u, bukan ya hayatu, bukan ya mulku, bukan.
tapi Ya Malik, Ya Sami, Ya Alim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, tolong ulang sekali lagi. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi al-mulku itu nama atau sifat? Sedangkan qadir pula nama atau sifat? Nama. Sifat yang ada dalam al-qadir, kodrat. Jangan panggil Allah ya kodrat, ya kodrat. Mesti panggil ya qadir. Macam itu. Maha suci Allah yang di tangannya lah segala kerajaan, dan Dia maha kuasa atas segala sesuatu. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu di antara fadilat surat Al-Mulk, bila dibaca, kata Nabi, kita akan terhindar dari azab kubur dan azab neraka. Surat Al-Mulk bagus dibaca sebelum tidur. Dan Nabi pernah menggalakkan, hafal olehmu surat Al-Mulk dan suruh istrimu, anak-anakmu dan pembantu rumahmu supaya menghafal surat Al-Mulk. Surah Al-Mulk fadilatnya supaya kita terhindar dari azab kubur dan azab neraka. Maksud Ustaz bukan sekedar baca, tapi di dalam surat Al-Mulk banyak pengajaran yang bila kita ikut, kandungannya memang memungkinkan untuk kita terhindar dari azab kubur dan azab neraka. Baik, kita teruskan. Pembahasannya sangat panjang. Selain nama Allah Al-Malik mengandungi makna sebagaimana tersebut di atas, namanya juga mengandungi beberapa makna berikut. Yang pertama, Al-Malik juga mengandung makna dialah yang memiliki semua hukum secara umum. Semua hukum secara umum milik siapa? Milik Allah. Yang semua makhluk tertakluk dengannya, dan tidak ada satu pun makhluk yang boleh terkeluar daripadanya. Adapun hukum tersebut mencakupi 3 jenis hukum. Tolong ikuti. Al-ahkamul qadariyah, al-ahkamul syar'iyah, al-ahkamul jazaiyah. Al-ahkamul qadariyah, Ustaz selama ini selalu sebut, hukum ditinjau dari satu sudut terbagi 2 sahaja. Berlaku di dunia dan berlaku di akhirat. Betul tak? Di dunia hukum syarak, di akhirat hukum jaza. Rupanya hari ini kita dapat tambahan satu lagi yang disebut dengan hukum takdir. Kita tertakluk tak dengan takdir Allah, yaitu namanya al-ahkamul qadariyah. Hukum takdir, yaitu segala makhluk terikat dengan takdir Allah, seperti hukum mengadakan sesuatu atau tidak mengadakannya, tergantung pada Allah. Kita ini wujud atau tidak wujud, menghidupkan dan mematikan, betul tak? Itu sudah diketahui takdirnya oleh Allah di dalam Lauh Mahfuz. Memanjangkan umur seseorang atau memendekkannya, semuanya itu telah ditetapkan oleh Allah dalam qada, dengan qada dan qadarnya sejak azali. Menurut akidah kita, kita perlu dan wajib yakin tak itu semua? Wajib. Nah, yang kedua pula, al-ahkamus syar'iyah, hukum agama. Dialah yang mengurus, dialah yang mengutus para rasulnya, menurunkan kitab-kitabnya, menetapkan hukum hakam syarak. Dialah yang mencipta makhluknya, dialah yang menyuruh mereka agar berjalan di atas hukumnya dalam bidang akhlak, dalam bidang akidah, akhlak, ucapan, perbuatan, zahir, batin. Dialah yang melarang mereka melampaui batasan, sebagaimana dia memaklumkan kepada mereka bahawa setiap hukum yang bercanggah dengan hukumnya
adalah pasti membawa keburukan dan kejahilan, dan yang demikian itu termasuk di dalam hukum taghut, iaitu hukum syaitan. Bila tidak terikat di atas muka bumi ini dengan hukum Allah, bermakna orang itu sedang berada di jalan Allah atau jalan syaitan. Boleh dicatat pada sebelahnya 218 Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah ayat 218. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu dkhulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh, dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan, karena syaitan itu bagimu musuh yang nyata-nyata. Lagi-lagi, musuh yang nyata. Sebagaimana tadi, tidak ikut Allah dan Rasul, sesat yang nyata. Betul tak? Bila tidak ikut Quran dan Sunnah, sesat. Dan nyata sesatnya. Maaf, 208. Ya. 218 ini tentang hijrah. Orang-orang beriman, orang-orang yang berhijrah, orang-orang yang berjihad, merekalah yang mengharap akan rahmat Allah. Betul, itu 218. Yang Ustaz maksudkan tadi, masuklah Islam secara komprehensif, 208. Tak maaf. Itu sebabnya Said Qutb dalam tafsirnya Fi Zilal Al-Quran, Said Qutb semua tahu, kawan Hasan Al-Banna, pemimpin tertinggi Ikhwanul Muslimin Mesir. Dia ada satu kitab tafsir cukup popular, Fi Zilal Al-Quran, yang maknanya di bawah naungan Al-Quran. Beliau kata ketika mengulas ayat itu, ayat 208 Al-Baqarah memberitahu kepada kita orang beriman khasnya, jalan terbentang depan kita dua saja. Jalan Islam, jalan syaitan. Jalan Islam tentu saja jalan Allah dan Rasul. Betul tak? Tidak ikut jalan Allah, jalan Rasul, automatically jalan syaitan. Suruhan Allah agar masuk Islam secara menyeluruh, itu mantuk, tersurat. Tersiratnya apa? Yes, jangan masuk Islam setengah-setengah. Masuk Islam hanya salat cara Islam, puasa, naik haji, umrah, zakat. Tapi dalam mengatur hidup, dalam mencari rezeki, tak pilih halal haram. Pokoknya balun. Nah, dalam mengatur rumah tangga, dalam berpakaian, dalam cara makan dan minum, contoh mudah. Kul ahadukum biyaminihi wal yashrab biyaminihi fa inna syaitana ya'kul bishimalihi wa yashrab bishimalihi. Hadis riwayat Ibnu Majah. Hendaklah kamu makan dengan tangan kananmu dan minum dengan tangan kananmu. Sesungguhnya syaitan makan dan minum dengan tangan kiri. Make your choice. Tidak jadi ikut Islam ke ikut syaitan. Oleh sebab itu, anak-anak ada di rumah musim ini, bila dapat kesan anak minum, makan dengan kiri, kena tegur. Betul tak? Kena tegur. Dan tentu saja sebelum itu mak bapak mesti buat dulu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi hukum yang tersirat di dalam nama Allah Al-Malik tadi ada berapa hukum? Hukum takdir, hukum syarak, dan satu lagi. Ini yang membuat kita mengapa senantiasa istiqamah dalam agama kita, karena kita takut dengan al-ahkamul jazaiyah. Hukum pembalasan, hukum ketiga, dialah yang membalas segala perbuatan makhluknya, apakah amalan yang baik atau buruk di dunia dan di akhirat. Allah akan memberi ganjaran bagi sesiapa yang patuh kepadanya
dan sebaliknya dia akan menyiksa siapa yang berbuat maksiat. Hukuman tersebut sangat berkaitan dengan keadilannya dan kebijaksanaannya. Nah, itu di antara kandungan yang terdapat di dalam nama Allah Al-Malik atau Al-Malik. Yang keduanya juga terkandung di dalam nama-nama tersebut, dialah yang memiliki semua yang wujud, dan mereka semua adalah hamba-Nya yang sangat berhajat kepadanya dan merujuk kepadanya dalam semua urusan mereka. Oleh sebab itu kita tidak minum, kita baca bismillah dulu. Ada tak kaitannya? Kita tak boleh minum kalau Allah tak izin? Ada tak? Itu sebabnya bila ada yang berjanji, kawan, nanti bila dah selesai kelas kita lunch bersama ya, kita akan kata insya-Allah, jika if God willing, jika Allah izinkan. Betul tak? Kita tak katakan oh mesti. Nah, semua itu memberi isyarat kita perlu terikat tak dengan kuasa Allah. Itu, walaupun hati ingin, tapi keinginan kita boleh tak gagal dan tidak tercapai bila Allah tidak restui? Yes. Bapa-bapa dan ibu-ibu dan hadirat sekalian, tidak ada satu pun yang boleh terkeluar dari pemilikannya, sebagaimana tidak ada satu pun makhluk yang tidak berhajat kepadanya dalam hal mengadakan, melanjutkan usianya, memberinya manfaat atau menolak daripadanya mudarat atau bahaya. Yang ketiga, juga masih lagi kandungan Al-Malik. Dialah yang menurunkan kitab-kitabnya dan mengutus rasul-rasulnya. Itu semua kuasa siapa? Allah. Memberi hidayah kepada seluruh alam, membimbing golongan yang sesat. Jadi golongan sesat itu dibimbingnya untuk diberi hidayah maksudnya. Membatalkan hujah dan alasan golongan yang degil dan takabur. Faham maknanya? Ini akan Ustaz jelaskan lebih nanti dalam sisi atau dalam pelajaran tafsir nanti. Apa dia? Allah lah yang membatalkan hujah atau alasan golongan yang degil dan takabur. Nanti kita akan bahas dalam sesi tafsir. Allah kata, aku turunkan rasul dan kitab ini supaya kamu jangan mendakwa kononnya di akhirat nanti, ya Allah, engkau tidak turunkan kitab, engkau tidak utus rasul membimbing kami, jadi kami dalam kelalaian. Satu. Yang kedua, sebabnya mengapa turun rasul dan kitab, supaya kamu jangan kata nanti, mengapa kami mesti disiksa disebabkan perbuatan nenek moyang kami? Kami hanya ikut saja nenek moyang kami buat syirik, kami pun buat syirik. Bukan kami yang membuat itu, tapi kami disuruh untuk mengikuti. Betul tak? Itu namanya jahil. Kalaupun dia tahu, dia enggan mengikuti ajaran Rasul, kan namanya sombong. Ini maksudnya Allah tak mau itu dijadikan hujah. Itu maksudnya Allah akan batalkan hujah-hujah itu. Okey, nanti kita akan jelaskan dengan lebih lanjut. Memberi ganjaran pahala dan siksaan kepada yang layak menerimanya dan menurunkan sesuatu pada tempatnya. Yang keempat, banyak sebenarnya yang terkandung pelajaran dalam nama Al-Malik. Betul tak? Coba tengok, seluruhnya itu adalah kandungan dari nama Allah Al-Malik. Dia pada setiap hari dalam urusannya. Karena dia kuasa, dia mengurus setiap hari. Allah ada tak nama Qiyamuhu binafsi? Al-Qayyum, ada tak nama Allah Al-Qayyum? Sifat yang ada di dalam Al-Qayyum, Qiyamuhu binafsi. Allah mengurus terus-menerus makhluk tanpa henti. Dia pada setiap hari dalam urusannya. Dia mengampuni dosa, menghilangkan kesusahan, mengayakan orang fakir, memberi petunjuk orang yang sesat, memuliakan sesuatu kaum, merendahkan yang lain, mengangkat suatu kaum, merendahkan yang lain, merubah urusan apa yang dia kehendaki, supaya hamba-hambanya mengetahui betapa sempurna kekuasaannya dan berlaku segala kehendaknya.
Kalaulah itu gambaran makna Al-Malik, boleh tak disimpulkan tidak ada tempat kita kembali mengadu, memohon harapan kecuali hanya pada Dia? Betul tak? Nah, jika nama Allah Al-Malik digandingkan dengan nama yang lain, ini selalu disebut dalam Quran. Pertama, gandingan antara Al-Malik atau Al-Malik yang bermakna kekuasaan dengan Ar-Rahmanur Rahim, kasih sayang. Contohnya, Al-mulku yawma izinil haqqu lirrahman wa kana yawman 'alal kafirina asira. Kerajaan yang hak pada hari itu adalah kepunyaan Tuhan yang Maha Pemurah, dan adalah hari itu satu hari yang penuh dengan kesukaran bagi orang-orang kafir. Itu tentang Al-Mulk. Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yaumiddin. Nah, pada ayat ini juga ada kata Rahman dengan Malik. Maha Pemurah lagi Maha Penyayang yang menguasai di hari pembalasan. Dalam ayat di atas digandingkan antara Al-Malik dengan Ar-Rahman, menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memiliki kekuasaan mutlak pada hari pembalasan. Allah pada hari pembalasan memiliki apa? Kuasa yang mutlak. Itu sebabnya kata Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti di dalam tafsirnya Adwa'ul Bayan, Allah walaupun punya nama 99, mengapa terhadap Yaumiddin, apa makna Yaumiddin, hari pembalasan, Allah letak Malik, bukan Qadir, bukan Alim, bukan Sami, tapi nama Allah Malik di depan Yaumiddin. Ini memberi isyarat pada hari pembalasan yang memiliki kuasa mutlak. Tak ada siapa yang boleh bercakap kecuali setelah mendapat izin Allah. Betul tak? Nabi Muhammad diberi peluang untuk membantu yang dipanggil syafaat. Nabi Muhammad boleh tak bantu suka-suka hati tanpa izin Allah? Nampak tak di situ kuasa mutlak hari itu hanya milik Allah? Itu rahasianya mengapa dipanggil Malik Yaumiddin, bukan Alimu Yaumiddin, bukan Sami'u Yaumiddin, tapi Maliki Yaumiddin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Namun demikian, walaupun begitu hebat kekuasaan miliknya, tetapi Dia tetap Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan di antara bukti betapa rahmat kasih sayangnya ialah Dia menghisap hambanya dengan sangat adil. Dan Dia tidak menzalimi hamba-hambanya walaupun satu zarah atom. Dia juga tidak akan menimpa dosa kepada seseorang yang dosa itu dilakukan oleh orang lain. Betul tak? Menunjukkan Dia sebagai hakim di hari itu sangat-sangat adil. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galak kita umat Islam bila orang baca luar atau dalam salat ayat terakhir surat At-Tin, kita hendaklah sambung dengan, tolong ikuti, bala syahidna wa ana ala zalika minasyahidin. Benar, kami menjadi saksi. Kami terhadap perkara itu menjadi saksi. Bala syahidna wa anna ala zalika minasyahidin. Benar, kami menjadi saksi bahawa Engkau adalah Allah yang Maha Adil. Bila kita dengar
Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah hakim yang paling adil? Apa jawabnya? Bala syahidna. Itu saja dah cukup. Cukup benar kami jadi saksi. Penyaksian terhadap apa? Terhadap keadilan Allah sebagai hakim di hari akhirat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Disinilah letaknya kesempurnaan pada zatnya yang satu itu berhimpun antara kekuasaan dengan kasih sayang. Hadirin dan hadirat, yang punya kuasa mutlak, pada masa yang sama pula ada kasih sayang. Setuju tak kalau Ustaz katakan itu hanya ada pada sisi Allah? Di dunia barangkali ada yang berkuasa, walaupun tidak sempurna, dah mula zalim bila dah lama memerintah. Profesor Wahbah Az-Zuhaili menyebut fakta antara lain, orang bila terlalu lama memerintah, dia pasti akan jadi diktator. Apa kata beliau? Namrud memerintah 400 tahun. Namrud zaman Nabi Ibrahim 400 tahun. Akhirnya dia, betul tak? Akhirnya sampai Rasulullah pun yang bernama Ibrahim dilempar dalam api. Akhirnya Allah hendak tunjukkan kuasanya. Allah tidak matikan dia dengan mengirim malaikat, dengan mengirim makhluk-makhluk besar. Makhluk kecil saja, nyamuk, suruh masuk dalam hidung, masuk sampai ke otak. Dan Namrud tidak boleh tenang kecuali menghantuk 2 besi tembaga yang dia pegang untuk dihantuk di kepalanya. Bila dia hantuk, Allah suruh nyamuk, diam kamu. Oh, dia pun tidur, dah mendengkur. Allah suruh nyamuk gerak lagi, ambil lagi 2 besi atau tembaga, hantuk lagi. Makin kuat, makin tenang nyamuk itu. Tidur sejenak, Allah suruh gerak lagi. Akhirnya Namrud mati oleh tangannya sendiri dalam keadaan tengkoraknya retak-retak oleh tangannya sendiri. Nampak tak macam mana cara Allah hendak menghina raja yang zalim hanya dengan makhluk Allah yang kecil? Boleh tak dikatakan nyamuk itu juga termasuk tentera Allah? Allahu Akbar. Ini belum lagi kita lihat kekuasaan dan kehebatan Allah. Semua makhluk boleh tak dijadikan sebagai askar-askar Allah? Allah matikan Fir'aun dengan air. Allah matikan umat Nabi Hud dengan petir. Allah matikan umat Nabi Nuh juga dengan air banjir. Allah matikan umat Nabi Lut itu dengan batu, dengan hujan batu. Na'udzubillahi min zalik. Masih ingat tak umat Hud atau kaum Ad itu ketinggiannya berapa meter? 60. Kata Datuk, itu yang paling ketot. 60. Biasanya yang normal zaman Hud 100 meter. 100 meter, rumah pangsa itu 10 tingkat. Dan dikatakan ulama tafsir kepalanya sebesar kubah masjid yang paling besar. Matanya macam mana agaknya? Biji matanya. Itu pun binasa tak? Macam mana yang hanya 3 kaki ini? 6 kaki paling panjang. Subhanallah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, itu gandengan antara Malik dengan Rahman. Gandengan antara Al-Malik, kekuasaan, dengan Al-Quddus Salamul Mu'min. Ini tertera di dalam surat Al-Hasyr ayat 23. Huwallahu allazi la ilaha illa huwal malik. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'min. Dialah Allah yang tiada Tuhan selain Dia,
Dialah Raja yang Maha Suci, yang Maha Sejahtera, yang mengurniakan keamanan. Gandingan nama Allah Al-Malik, Maha Berkuasa, dengan Al-Quddus, Maha Suci, untuk menjelaskan bahawa walaupun Allah Maha Berkuasa dan Maha mampu menewaskan dan mengalahkan serta memaksa, namun Allah adalah Maha Suci di dalam kekuasaannya daripada kekurangan, kezaliman dan penganiayaan. Oh, cantik. Dia Maha Berkuasa tapi dia dari Maha Suci. Termasuk tak suci dari rasa dendam? Dia berkuasa, tidak membalas orang yang durhaka padanya, dia boleh buat. Tapi dia suci daripada ada rasa zalim atau dendam. Adapun gandingan nama Allah tersebut dengan nama As-Salam, Maha Selamat atau Maha Pemberi Keselamatan, untuk menjelaskan bahawa walaupun Allah Maha Berkuasa, namun dia senantiasa selamat dan menyelamatkan hamba-hambanya daripada kezaliman dan penganiayaan. Sedangkan gandingan nama Allah dengan namanya Al-Mu'min, Maha Memberi Keamanan, untuk menjelaskan bahawa walaupun dia Maha Berkuasa dan mampu melakukan apapun sahaja, namun dia tetap mengamankan hamba-hambanya dari segala penganiayaan dan kezaliman. Dia mengamankan mereka daripada rasa takut. Itu sebabnya barangkali orang Kuala Lumpur biasa dengan doa sebelum tahun 80-an. Ustaz difahamkan, itu doa yang diajar oleh Kiai Fathullah Harun. Pernah dengar? Yang pernah duduk di Kampung Baru kemudian pindah ke Sarawak. Ya amanal khaifin, aminna mimma nakhaf. Betul tak? Wahai Allah yang dapat mengamankan orang-orang yang takut, tenteramkanlah jiwa kami dari apa yang kami takuti. Ya amanal khaifin, salimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, najjina mimma nakhaf. Betul tak? Walaupun doa itu tidak datang dari Nabi, tapi maknanya betul tak? Yes. Yang dapat mengamankan, menenteramkan, menyelamatkan, menghindarkan kita dari apa yang kita takut. Siapa? Kuasa siapa? Allah sahaja. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikianlah selanjutnya jika nama Allah Al-Malik ini digandingkan dengan apapun Al-Asma'ul Husna yang lain, maka ia pasti menunjukkan bahawa kekuasaannya yang mutlak itu mengandungi maksud kekuasaan yang membawa kasih sayang, kekuasaan yang membawa kesucian, keselamatan, keamanan, kemuliaan. Kekuasaan seperti ini hanya ada pada sisi Allah Azza wa Jalla dan tiada sekutu baginya. Maksudnya, tak ada satu manusia walau adil macam mana yang boleh seperti Allah. Betul tak? Ini maksudnya tiada tandingannya. Nah, berikutnya kehebatan nama-nama ini. Nama yang apa tadi? Al-Malik, Al-Malik dan Al-Malik. Di antara kehebatan nama-nama Allah Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik dapat kita lihat dan diketahui dengan jelas dan nyata seperti beberapa contoh di bawah ini. Yang pertama, kekuasaannya dikaitkan dengan pujian. Dia berkuasa, tapi pada masa yang sama dia senantiasa dipuji. Oleh sebab itu, andai kata terhadap kekuasaan Allah ada yang coba mencela, maknanya yang perlu dipertikaikan orang itu, bukan Allah. Faham maksud Ustaz? Orang itu dah biul. Allah yang cipta dia, segala keperluan dan hajatnya Allah yang bagi. Lalu dia tak senang hati dengan Allah. Mengapa? Mengapa aku hidup miskin? Mengapa anakku dimatikan? Mengapa? Maknanya dia tak faham. Betul tak? Akidah yang membuat kita tenang menghadapi segala-galanya. Karena kita tahu hanya dia yang memiliki segala sesuatu. Yang kita memiliki hanya amanah saja yang kita patut jaga. Itu sebabnya dia berfirman dalam ayat 7 surat Ibrahim. Tolong ikuti. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Jika engkau syukuri nikmat yang aku bagi, akan ku tambah-tambah nikmatku kepadamu. Tapi bila kamu kufur nikmat,
Aku bagi, kamu salah gunakan, ingat azabku sangat pedih. Ini kata-kata siapa? Surat Ibrahim ayat 7. Hadirin dan hadirat, untuk membuktikan kekuasaannya terkait dengan pujian, firman Allah dalam surat At-Taghabun ayat 1. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Lahul mulku wa lahul hamd. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bertasbih kepada Allah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Hanya Allah lah yang mempunyai semua kerajaan dan semua pujian, dan Dia maha kuasa atas segala sesuatu. Ayat di atas menunjukkan bahawa kekuasaan Allah diikuti dengan segala kepujiannya dalam semua keadaan dan masa. Sememangnya antara kekuasaan dan kepujian adalah dua yang tidak boleh dipisahkan. Oleh itu, sebagaimana mustahilnya seseorang yang wujud terkeluar dari kekuasaannya, maka juga adalah mustahil yang wujud ini terkeluar daripada kepujiannya dan kebijaksanaannya. Sesungguhnya gandengan kekuasaan bersama kepujian menunjukkan kemuncak kesempurnaan dan keagungan. Sebab ada juga makhluk dari kalangan makhluk yang berkuasa tapi ternyata tidak terpuji. Betul tak? Karena manusia tidak sempurna. Yang kedua, di antara kehebatan kekuasaan Allah, kekuasaannya dikaitkan dengan kekal abadi. Kekuasaannya dikaitkan dengan abadi. Untuk membezakan bahawa kekuasaan yang ada pada manusia, walaupun dalam jangka yang masa, namun kekuasaan mereka tetap akan berakhir. Betul tak? Dan ini beza dengan kekuasaan yang ada di sisi Allah. Fata'ala Allahul Malikul Haqq. La ilaha illa huwa Rabbul Arshil Karim. Maka maha tinggi Allah, Raja yang sebenarnya, tidak ada Tuhan selain Dia, Tuhan yang mempunyai arasy yang mulia. Walam yakul lahu syarikun fil mulk wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Dan tidak ada sekutu baginya dalam kekuasaannya, dan tidak ada sekutu baginya dalam kekuasaannya, dan Dia telah menciptakan segala sesuatu, dan Dia menetapkan ukuran-ukurannya dengan serapi-rapinya. Dua ayat di atas menunjukkan bahawa kekuasaan Allah diiringi dengan kebenaran yang berkekalan selama-lamanya tanpa kekurangan dan tanpa akhirnya. Kekuasaan Allah ini tiada sekutu baginya dalam kekuasaannya, dan Allah tidak memerlukan bantuan dari seorang pun dalam kekuasaannya. Hadirin dan hadirat, bahagian akhir, kesan beriman kepada nama ini pada diri insan. Apa kesannya? Bagus juga kita serlahkan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jika kita sudah meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan sebagai raja dari segala raja, dan tidak ada satu kuasa pun yang boleh menandingi dan menyekutukan kerajaannya. Betul tak? Ustaz teringat, ada filem tak King of the King? King of King? King of King? Ada tak? Oh, itu istilah itu Allah marah sangat tu. Itu yang dipanggil tadi Malikul Amlak tadi itu. King dari semua yang berkuasa. King of King. Kalau tak salah ada filem itu kan, zaman-zaman muda dulu.
Nama macam itu tu dalam akidah kita tak boleh. Sebab raja yang tertinggi bagi kita tak ada yang boleh mengatasi Allah. Itu sebabnya tadi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, nama yang paling Allah benci adalah Malikul Amlak. Bahasa kita itu King of King lah itu. Raja yang diraja. Baik, hadirin dan hadirat, bila kita meyakini bahawa Allah adalah raja dari segala raja, tidak ada suatu kuasa pun yang boleh menandingi dan menyekutukan kerajaannya, maka keyakinan itu pasti akan membawa kesan hanya kepadanya kita akan memohon segala yang boleh mendatangkan kebaikan, mengharap sesuatu dan mohon perlindungan. Kita pasti akan sangat berhajat kepadanya dalam semua keadaan dan bergantung sepenuhnya kepadanya, dan tidak ada satu pun atau satu saat pun dalam hidup ini kita boleh terlepas daripada kekuasaannya. Betul tak? Oleh sebab itu, hendak makan bismillah, hendak keluar rumah bismillah. Apa makna bismillah? Kita panggil dengan nama Allah. Bi di situ tu, bi walaupun maknanya dengan, tapi dia membawa makna listi'anah. Al-ba'u lil isti'anah. Tolong ikuti, al-ba'u lil isti'anah. Huruf ba yang mengandung makna mohon pertolongan. Walaupun translate-nya, literal translation-nya bismillah dengan nama Allah, tapi yang tersurat di dalamnya dengan pertolongan Allah. Itu sebabnya hendak menulis bismillah, hendak keluar rumah bismillah, hendak menyembelih bismillah, hendak makan, hendak minum bismillah, hendak memakai pakaian bismillah. Betul tak? Tanpa pertolongan Allah kita tak boleh buat apa-apa. Terserlah tak bagi kita pada pagi ini betapa kuasanya Allah. Oleh sebab itu, ingin memohon pertolongan, ingin terlindar dari malapetaka, tempat kita merujuk tidak boleh tidak mesti kepada Allah. Hadirin dan hadirat, minta maaf atas persetujuan daripada pengelola Ustaz adakan tabung ini, sebab Ustaz sebulan akan berada di Batam. Di sana sini perlu biaya untuk pergi ke Jawa mencari guru-guru untuk sesi baru ini, penerimaan murid-murid ke pulau-pulau. Terpaksa kita memberi keyakinan kepada ibu bapa yang kadang-kadang anak-anak habis UPSR langsung dibawa ke laut untuk membantu sebagai nelayan dan sebagainya. Perlu itu semua izinkan Ustaz untuk menggunakan tabung ini. Betul tak? Mudah-mudahan kita semua dapat pahalanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.